Gua mau beli rumah ini. Lu sebutin aja berapa harganya. Maaf ya Pak, tapi rumah ini nggak jual. Bang, aku nggak bisa balik ke sini. Karena ya, kamu harus lupain semua kejadian itu. Abang minta sekarang juga kamu sini. Ini masih ngeliatin aku terus, Mbak. Orang nggak ada siapa-siapa juga. Kalau kamu tidak mau ikut saya sekarang, maka kamu tidak akan pernah tahu siapa dia dan Ratu.